Agak kencang. Terus. Assalamualaikum teman semua, selamat pagi. Pagi ini saya memancing di Muara Segalang Anakan. Ini saya sudah di Pelabuhan Seko, Cilacap, sedang nunggu teman-teman pada datang. Mancing sini targetnya target ikan bekukon atau ikan mangrove jack. Lihat. Banyak teman gue. Mana? Sangkaranya kan? Sama kena tanganku. Orang tinggal melaju, orang yang tenek. Siap tidak bercacuk malah jadi tinggal melaju. Gue harus sekarang didulungnya dong. Emang dia butuh seperti kita. Agak kencang. Terus tangkap terus. Lablok apa teh angsange landep. Bener landep lu. Mantap. Kayak dia cek jadi orang maju.
makan gue. Apa ngerti lu ngaput? Yang pulang berat. Rembol. Ya karo urang. Yuk we. Iyalah. Iya. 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 Biar ora. Terus ngake baterainya gitu. Orang ketepak kalau ketindih. Nah, sudah sore saatnya kita pulang. Ini hasilnya.